Nyob zoo sawv ntxov, hnub no yog vas thib 11 lub 12 hlis xyoo 2019, los tes loj heev tas zog li nawb. Los tes mas dawb paug li nej pom no xwb. Tej nyom tej nroj no ces khov tag li na. Thov txim os, hnub no muaj muaj qha tas zog li. Dawb paug li xwb na. Zaub nyom tuag tag li os. Dawb paug xwb na. Ua rau cov nyom no tuag tag li os, tsis tau zaub rau nyuj thiab twm noj li na. Nyuj thiab twm yuav txom nyem zaub noj na, rau qhov tias tau ob peb xyoos no na tsis tau los tes li os. Tsis tau los tes tau ob peb xyoos no na, tsis tau pom los tes loj mus li no. Dawb paug xwb. Coj nej mus ncig saib ntawm no tso. Tej loj tiag tiag na, dawb paug puv tej no tas li. Loj tiag tiag na. Kawg saum tej, tej dej nyob saum tej tsev ces khov tag li os. Tso tsis tau dej los ntxuav muag li na, dawb paug li nej pom tag nrho. Tim tej tid los dawb paug, hnub no los tsis tshua loj heev lawm thiab. Dawb paug li no xwb na, ua rau cov nyom thiab cov nroj no tuag tag, ua rau nyuj thiab twm tsis tau noj zaub li. Xyov yuav coj nyuj thiab twm pem lav qhov twg li na. Los tau ob peb hnub no ces cov nroj twb pib tuag, twb pib daj na, twb liab liab na, twb yuav tuag. Yog tias tseem los ntxiv li ob peb hnub ntxiv ces ntshe twm thiab nyuj tsis tau zaub noj li na. Txias tiag tiag li cov phooj ywg. No tiag tiag, tej no cia li khov tag li. Dawb paug li pem. Dawb paug na, puag tim tej no dawb paug, tab sis nws nyob deb deb lawm. No tiag tiag li na. Dej ces txias li txias kov tsis tau li na, rau qhov los tes loj dhau no. Ua rau cov nroj no twb ntsws tag li na, cov nroj, cov nrhab koob ib yam nws mos mos tas zog ces, nws mos mos tas zog ces nws twb ntsws tag li lawm. Ho tej nroj tej tsuag tej nyom no los tuag tag li no li na, tsis, twm tsis laiv zaub noj li na, twm thiab nyuj na. Txias tiag tiag li os. Nyob rau Noom Hej ces nyuam qhuav los tes xyoo no, nws twb tsis los tau ob peb xyoos no lawm. Tau ob peb xyoos no tsis pom los tes, tab sis xyoo no rov qab los, los loj tas zog li no na, tsis tau zaub noj li thiab os, zaub ces tuag tag li. Khov dawb paug ib txheej no na. Dawb paug no. Tsis los xo no, los nws los tes xwb. Dawb paug rau qhov nej pom no. Ua rau cov niag nroj no lam nws mos mos xwb tab sis nws twb tuag thiab ntsws tag li na. Tes loj tiag tiag li, dawb paug puv tag tej no li. Ntsia tej no ces dawb paug li. Tes loj tiag tiag, ua rau me nyuam yaus mas no tshaj plaws li os. Ntau tas zog no na, dawb paug li qhov nej pom no xwb os. Tsis tau los tau ntev no lawm, xyoo no rov qab pom los mas zoo nkauj tas zog. Cov nroj twb pib tuag na, twb tuag tag li no.